Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Muhtaram nazirin wa samiin, aziyar ibá óilde 12 nombor doros, Silsilatud Durusil Yaumiyar. Aziyar dorosor unwan óilde Usulul Iman. Hotár moidde Arkane Iman, imanor arkan. En en hotá ól zinor uore iman anon zoruri. Zedin usule iman asé, arkane iman asé, er bútottu honó uggwá musolman morotfua, maiyafua zodi biccác no raké de óile, tóile ibáre mumin hoó no zaibó. Suratul Bakarar 177 nombor ayator moidde Allah pak subhanahu wa taala formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Asóle e ayator cáne nuzul óilde, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zeñtté Mokkattú Modina hijrot gorí giyé, 17 mac ba 18, 16 mac ba 17 mac Baitul Mukaddasor torof óiyore nomaz foijjíl. Fore Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore wahir maiddome kebela uzu óiyore, yani Baitullar uzu óiyore nomaz foribálla hukum diya giyé. Zeñtté Baitullar torof óiyore nomaz foribálla hukum diya giyé, ettór moidde Yahudi óle, Nasara óle, Kiristan óle, taan tocni, tonkid ól gorá cúru goijjé. Muhammador befare dhoilla bodhoilla hoór, kisudin ikká óiyore nomaz foijjé, ar kisudin uikká óiyore forer, ibá hondhikká óiyore nomaz foribó ót no far. Ettór moidde Allah pak subhanahu wa taala ayat ibá nazil gorí hoódde, de fosim dike óiyore nomaz foron, nizor siyarare fosimor torof óiyore nomaz foron, ba fugor torof óiyore nomaz foron, de yián ki no? Allar etaat no. Allar etaat óilde, ولكن البر من آمن بالله. Honó uggwá maincé zodi Allar uore iman raikké de óile, Allare biccác raikké de óile, Allar uore, de yiánore ki hoó de? Etaat hoó de, Allar bondogi hoó de. واليوم الآخر, ahérator dinor uore biccác raikké de óile. والملائكة, Allar férista ólor uore iman raikké de óile. والكتاب, ar Allah pak subhanahu wa taala insaniyotor, insanor hedayotolla zedún kitab ól duniyar moidde foóñsaiye, inor uore biccác raikké de óile. والنبيين, ar nobi ólor uore. E ayator moidde arkane imanor sóuwanor bútottu Allah pak subhanahu wa taala fañssanore zikir goijjé. Nombor moidde Allar uore iman rakón, ahérator dinor uore iman rakón, tin nomboror moidde féristar uore, sair nomboror moidde asmani kitabor uore, fañs nomboror moidde nobi ólor uore. Ar uggwá والقدر خيره وشره ziyán asé, yiánore e ayator moidde zikir no goré. Tóile e ayatottú buzá zadde, e fañssán jinis, usule imanor bútottu e fañssán jinis en zinor uore fottek zonottú iman raká foribó. Inore biccác goronor nam Allar etaat. Cehera kebela uzu óile óggoi ba oinno dike óile óggoi, fosim dike óile óggoi, fugor dike óile óggoi, doinor dike óile óggoi, utoror dike óile óggoi. E befare Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor mochhur hadis, hadise Jibrilore kitab ola pec goijjé. Ziyán moidde Jibril alaihis salatu wassalam uggwá musafir, oforiso manúic ólor bec dóriyore Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot aiccé, zeñtté sahaba keram ól beggún boiçá accíl. Hás gorí Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu hadis ibár rewayat goróinna. Umar rodiyallahu taala anhu formadde, manúic ibár sul beci hala, lebas beci sada, manúic ibá aiyóre Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor dhake aiyóre boiccé, añçu loi añçu lagai diyé, yar fore hoór, "Ya Rasulullah, أخبرني عن الإسلام", Islamor befare hoón. Te Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Islam hoóde Allar uore, Allah ek de yíanor sákki don, ar Muhammod hoóde íba Allar Rosul de yíanor sákki don, nomazore kaim goron, zakat adai goron, ruza rakon, toufik óile Baitullah ziyarot goron, yíanor nam Islam. Yar fore hoóde manúic íba ki hoiló, musáfer íba, sadakta, manúic íba sual goron, yar fore zaiyóre abar tosdik goron, hoóde íbar andazor dara añárattú beci taajjub óiye. Yar fore abar fusár loiye, fa akhbirni anil iman, imanor befare hoito hoiye, imanor befare malumot dito hoiye. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam imanor befare hoiye, an tu'mina billah, Allar uore iman rakon, biccác goron, wa malaikatihi, ar Allar fírista ólor uore biccác goron, wa kutubihi, ar Allar asmani kitab ólor uore biccác goron, wa rusulihi, ar rosul ólor, zedún rosul, nobi ól, e kitabor tocrílla manúic ólore touhid buzái dibolla buli hoiyóre fatáiye, ítarar uore biccác goron. Fañs nomboror moidde, wal yaumil akhir, akérator dinor uore, yáni moronor fore ki óibo, yíanor uore biccác goron. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, só nomboror moidde bála bura zedún ó, ín beggín Allah pak subhanahu wa taalar torfóttu óde, yíanor uore biccác goron. Eibábe imanor boyan Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam pec goijje. Yáni Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu formadde, yar fore añára Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hañse kissúkkon rukkí, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame añáre dhakiyóre hoór, ya Umar, aiccé de manúic íba honnúa hoi faronné? Hozrot Umar formar, añí Allah edde Allar Rosul behtor zane hoiyóre juab di. Ettar moidde Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formar, innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Íba Jibril tuáñrar hañse aiccé de, tuáñrare din cíkaibolla, ummotore taalim dibolla buli Jibril alaihis salatu wassalam Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hañse aiccé. To zate eibábe sual goriyére, sualor juabor cókolor moidde ei usule iman boyan goronor moksod óilde, take ummote bála gorí hefazot gore fán. E hádisor faida óilde tinnán. Ek nomboror moidde usule iman sówan, ziyánore arkane iman ó hoó za. Dui nomboror moidde arkane iman óilde Allar uore iman rakón, malaikar uore, fírista ólor uore, Allar fírista ólor uore iman rakón, Allar asmani kitab ólor uore, sóñço boro asmani kitab ólor uore iman rakón. Ar kitab ín buzái dibolla hoiyóre ba insaniyotor rehnumailla hoiyóre ze rosul ól fatáiye, ínor uore iman rakón, akérator dinor uore iman rakón, só nomboror moidde tokdiror uore iman rakón. Tin nombor hotá, tin nombor faida óilde, honó uggwá manúice zodi ei sówan jinis ólor bútottu honó ekkáno zodi no mane, inkar goijjé de óile beggín mane, akérator dinor uore no mane, koboror fore ki óibo hoi, yíanore biccác no gore, ba tokdir biccác no gore, ba malaika biccác no gore, ba rosul biccác no gore, kitab biccác no gore de óile, te mane manúic íba kafer óibo. Allah pak subhanahu wa taala añárare usule iman buzíyore biccác rakíbolla, iman akida rakíbolla toufik. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.